As palabras do Chicle foron as últimas que se escoitaron na sala onde dende onte se celebrou o xuizo contra el polo presunto intento de rapto dunha moza de Boiro. José Enrique Abuín quixo facer uso da súa quenda de palabra para defenderse. Insistiu en que a rapaza nunca estivo dentro do maleteiro do seu coche. Para abrir mi maletero necesitas sacar la llave del contacto, apagar el coche, sacar la llave, meter la llave en el maletero, golpear el portón con la otra mano, si no la llave no gira. Si entra en el coche no tiene la capacidad de salir. Imposible. Y le voy a explicar el motivo. Porque el maletero tiene un fondo de unos 25 centímetros. Tamén se queixou polo xeito no que se levaron a cabo as actuacións contra el e acusou á Garda Civil de mentir. Y me dice: "Queda usted detenido por el asesinato de la chica de Madrid". El nombre me dijo. Es todo. Eso fue lo que pasó. Es todo lo que... Sí, y en ningún momento me dice nada de la chica de Boiro, sino que en todo el camino hacia mi casa fue con la insistencia de dónde estaba el cuerpo. Na súa intervención estiveron presentes tanto o caso que se xulgaba como o do asasinato de Diana Quer. Diga. Si pudiera dar marcha atrás más de 2 años lo haría, pero no puedo. Y ojalá algún día se sepa toda la verdad, pero toda la verdad. Y si no, yo me aclararé de que se sepa, pero cuando yo esté fuera, no antes. Y quiero decir también que siento mucho lo ocurrido. As súas últimas palabras foron para dirixirse á familia da moza madrileña. En todo momento, José Enrique Abuín evitou pronunciar o seu nome. Decirle a la familia de la chica de Madrid que no ponga en duda A ver, muchas cosas. En ningún momento. Esto es un juicio. Ya, sí, pero Tiene la última palabra para hablar de este juicio. No, esto no es. En su tiempo no he tenido. ¿Me explico? No he tenido ni la fuerza. ¿Tiene algo más que decir en relación con?